ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯈꯪꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯎꯆꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧ ꯂꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯊ ꯅꯥꯟꯊꯍꯧꯕ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯖꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯝ ꯐꯔꯛꯂꯕꯅꯤನ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯁꯨꯝ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯍꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯗ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯔꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯝ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯎꯆꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯍꯧ꯫ ꯃꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛꯇꯪ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯤꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯗꯕ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ,
watta padraba lanthumna marang kaina leiragadaba adugumlaba icha ama pinabiyu haiduna taibang semba mapu aduda nijari matam aduta taibang semba mapu aduna usigi yawa ado tabiraduna machanupa taibang miyuiba amabu phangjahalami machanupa taibang miyuiba ado phangjabada usi ado yamna haraujari matam aduta usi aduna mana phangjariba machanupa adubu luna chana kina mauna yoklami matam matamgi matungina nipa machado asum chawbol leptam pharakle matam aduta usi mama aduna taibang mi machanupa aduta hairi ibungo nangi nayamba nangi ani lei hariba nayamba singaduti makhoi chawlaba matamda aibu thadoktuna loinamak chanakhi adubu nahakti aigi inaktagi amuhanna chakhraganu aina leriba mafam masigi akoibada nahak chen chongduna sanaduna leyu haiduna usi aduna hairami matam aduta usi aduna hari wafam ado namu taibangmi oiriba nipa macha usigi macha aduna su yaraduna mafam adwaida adumak sanarami nongmagi numitni nongdambana sumthu haiduna sana kunungta ningthaugi samkakpa khujin kakpa miyoi ama umang adubu laduna laklami mahana asom lakpada usi mamana leiriba umang adugi mafam ado landuna lakpada nupa macha amana chen chongduna sanaduna leiribadu urubada samkakpa khujin kakpa ningthaugi manai ado changsilaktuna nipa macha aduda ibungo nahaki nasam masidi asuki matik sangle mase aina kakthat piba yabra haiduna hanglami matamatu nupa macha aduna hoi yai haiduna haibadagi samkakpa khujin kakpa ningthaugi manai aduna nipa macha adugi samadubu kakpirami asomna mahakna kaknubu matamdadi samdagi tarakpa samgi samkupsing ado laimai hek jaubaga mamal jamlaba hira mani mukta sanalupa ngahakta onkrei aduga nipa macha adugi khujinbu kaknubadasu mamal jamlaba tanglaba mani ratana ngahakta onkrei madu urubada samkakpa nipa adudi ngakpada thengkrei pawasimak mahakna sana kunungta amuk handuna nupa macha ama mahaki masamdo hekak rubaga laimai yobaga mani mukta onba aduga khujin adusu mamal tanglaba hira mani mukta onba nipa macha angakpa ma lehore haiduna sana kunungda ningthaugi mafamda tamlari paw adu tabada ningthau adudi nipa macha adubu pambana ngaurami masidagidi mahakna manai masal thaduna nupa macha adubu phaduna kunungda puraklami matam aduta ningthauda nupa macha aduna mahakpu pharibagi maram hanglami matam aduta ningthau aduna nahakna karigidamakta namaga nakoi anina aigi leipak asida aigi ayaba yauduna leiribano aduna namana chapu aina hatuklagani aduna nakoina karigumba hatpasi pamdragati aingonda maikai mari nganganaba ningthau aigi sanathong mari leiribasi nganganaba chaurba noksa amamam pigadabani haibadi noksa mari aingonda pigadabani madu ngamdaba thoklabadi nama uchi asipuna hatokani aduga nangbuna aigi inai oina thamgani haiduna hairi wafam madu tabada nipa macha ado yamna wakhal nungaitana mayumda halakli mayum jawrabada mama uchina kari tawrabagi haiduna hangakli matam maduta nupa macha aduna sana kunungtu lehuriba ningthau aduna hairakkiba wafam singado mama uchida loinamak tamli matam maduta mama uchi aduna adugidamakadi nahana karigi waribano sese mase nahaki nayamba nongsaki matuni mase nahana puduna wanglaba chingdul amada kakhatuna aigi iyamba nongsa haiduna ahumlak kau matam maduta nahaki nanakta nangi nayamba nongsa do nangi apamba kari leibagi haiduna sodana hanglaragani matam aduda nahakna hainingliba singado hairuro adumna hairakpada nupa macha do yamna harauna nongsagi matusing adubu puduna chatkhrei masigi matung mahakna wanglaba chingpul amata kakhallaktuna matusing adubu atya mathakta langkhatli aduga iyamba nongsa haiduna ahum lakpu kaurami matam aduta yamna kanna khetna launa ngangkhibagi khonjal tarabada nipa macha do yamna kijarami mikup adumaktada chauraba nongsa mapaina nupa macha adubu question khrei matam aduta khwaidagi chawba nongsa adu changsilaktuna inau ibungo atonba
ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯉꯥꯛꯅꯅꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯝꯂꯒꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯔꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯆꯥꯝꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯄꯩꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯣꯠ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ 3-4 ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯔꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯕꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ, "ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯔꯤꯕꯨ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ, ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ 4ꯗꯪ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ 4ꯈꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯨꯞꯂꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥꯕꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯋꯥꯍꯣꯡ 4 ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ"꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯎꯆꯤꯅ, "ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯦ, ꯃꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯋꯥꯍꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯠꯇꯨꯅ 'ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ' ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 3ꯂꯛ ꯀꯧ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯪꯂꯔꯒꯅꯤ꯫
matam aduda nahakna pamlibado punamak wahong aduda haikro adumna takpirapadagi nipa macha ado umung manung lomda wahonggi matung adu puduna lakli matu adu puduna sum lakpana chingi chingdu nama yokshilaklabada mahakna wahonggi matu adubu nomodon thakta langkhatli aduga iyamba wahong haikna kaurami adumna kaurubadu ta wahong mapaina mahaki manakta thunglari matamada khwaidagi chawba phajarapa wahong aduna inaw ibungo atonba karigidamakta nahangna nayamba bu kaubano imagi kariya thang leibano haiduna hangakli matamada nipa macha aduna yambung ibungo hayengi numitta ningthauna aingonda phajarapa wahong mari pigadabani mahaki sanana kuplaba mandir adugi matonda tonghannabagidamak karigumbada mado piba ngamdaba thoklabadi aigi imabu ningthauna hatkani hairi aduga aibuna mahaki minai oina thamgani adana haihori aduga kariguma masida ngamlagana mahaki machanupi Rajkumari adubu aingonda pigani haiduna haihori adubu aidi thabaksinga do kari amata ngamdabana iyamabu kaujarakpani adumna hairakpaduta wahong aduna kari wahong marikhak aina wahong chama pigani aduna hayeng nahakna konung chalamdaida aigi inakta lao aduga punna chaminarasi asomna hainaraba matung nipa macha ado wakhal jamna nungaina mayum lomda hankhri masigi matung mathangi nongalaklabada nipa macha aduna ningthogi konung tamna chawraba wahong amaki mathakta tungduna sana konung karakli phajaraba wahong singna atya thanna pairakpadu ubada khunja punamak jingna patata narabani asomna ngaklaba matau adubu sana konungda leiriba ningthau aduna su taraduna mahaksu chenthoroktuna jengli phajaraba wahong kayana ningthaugi sana konung adubu pungthan thankhre aduga nipa macha adubu tonghaliba chawraba wahong adubuna ningthaugi manakta changsilaktuna khuru leitana khurumjaduna hairakli iningthau ibungo aina pujarakliba yamlaba chawraba wahong sing asigi maraktagi iningthauna khoidabiba wahong mari khanbiro aduga ataidi loina mahalan khragi adomna hairakpata ningthau ngakpada thengli mahakna haikhiba khudimak ngamlaroidaba thabak ngaktani adubu mahakna nonghek nganbaga ngamliba asinati mahak icham chamba miyoiba amati natre haibase ningthauna khanglakpadagi ningthauna hairakli phare nupa macha nahakna aigi changyeng punamak mai paklabanina aigi amata yaujabi ichanupi Rajkumari ase nangonda thajarage aduga nahakna aigi leipak tangkhai asigi ningthau oduna nungaina panjaro adomna hairakpada nipa macha do yamna haraujaki masigi matung wahong mari thanamlaba matungda wahong sing atuga lonana mahak jumlomda halakli asomna mahaki mayamba wahong adudi lamlakta paikhri aduga nupa macha aduna usigi manakta halaktuna sana konungda ningthauna mahaki machanupi ado mangonda thajaragani haihori haiduna pawado tamli pawado tabada usi mamado yamna haraujaki matau asumna tawduna usi mama amadi nupa macha aduga tawduna sana konungda karakli asumna ningthijarabi Rajkumari adubu nupa macha aduda luhongpiri masigi matungda chawraba ningthau adugi leibak aduta ningthau amamam oinaduna leipak tangkhai ngaknari masigi matung ningthau ado asum ahalo silaktuna haujikti ningthau adu su leikhidri asumna ningthau aduna leikhidrabadagidi nupa macha aduna leibak tangkhai ani thokna palambado amada punsinduna leipak animaki ningthau oiduna nungaiyabi marang kaina pankhi wari asi matang asita loisenjari wari asi pathok charakpa matamda soikhiba lankhiba asoiba khibik tabiriba punamakna pukchal chaungna ngakpigani mayambu aroibada amukka hanna khurumjari